Salut. Haut de Moien ass den 13. Mee. Dat ass fir déi Weelzer eng ganz wichteg, e ganz wichtegen Datum. Dir konnt haut de Moien hei bei d'Tréischterin pilgeren. Wat sinn deng Impressiounen oder wat wills de einfach spontan no dëser Mass soen? Oh, villes. Ech mengen, dofir hu mer net Zäit genou. Ech si ganz frou, datt mer den 13. Mee kënne kommen, well Wolz jo awer mat der Grotz vu Fatima och ganz verbonnen ass duerch den, duerch eist Verspriechen. An jo, d'nächst Woch kënne mer leider kee Pèlerinage ofhalen, wat ganz schued ass, wou mer ganz vill un d'Leit denken viru 75 Joer, déi d'Versprieche gemat hunn, un alleguerten déi Leit, déi all Joers ëmmer erëm op Wolz kommen, fir eben eng Versprieche, wat se gemaach hunn, och anzeléisen. An dat, déi Chance hu mer dëst Joer leider net, mee mir probéieren am Gebiet, an de Sangen, an allem se ze ënnerstëtzen. Jo, dat ass. Dir hat de Moien eng kleng Chorale hei zesummegestallt, esou e klenge Quartett. Ech gesinn d'Zäit vergeet, wann ech de Yann Windeshausen gesinn grouss ginn. Ganz flott. Dir hutt och reegelméisseg esou Online-Massen diffuséiert. Wéi hutt der dat gemaach an Zäite vu Corona? Jo, d'Idee ass gewuess a bësse komm vun enger Demande vum Servior aus, well mer jo do och ëmmer freides moies d'Mass am Servior selwer ass an d'Leit et gefrot honn. An dunn hu mer geduecht, wéi kënne mer dat elo ëmsetzen, wéi kënne mer där Demande do gerecht ginn? An dunn hu mer déi éischt Mass zu Nidderwolz an der Porkierch opgeholl mat engem Livestream an den de Servior an déi ass immens gutt opkomm. An dunn hu mer gesot, ok, komm mer kucke elo, wéi kënne mer dat maachen, datt eis ganz Por kann drun deelhuelen, och dru profitéieren. A sou ass dat entstanen, datt mer dann op Äischer gaange sinn, fir dat ass méi eng kleng Kapell, Kierch, ech weess emol net genau, wat et ass. Ech mengen, et ass eng, et war trotzdem eng Kierch. An dat ass ganz flott, am klenge Kader. An hu mer probéiert, all Weekend elo eng Mass opzehuelen, fir, fir d'Leit aus der Por déi dann ze, ze, ze schécken, via, via Mail oder WhatsApp a Facebook, wéi se grad ebe lo abonnéiert sinn. An dat ass wierklech ganz gutt ukomm. D'Leit si wierklech ganz frou, datt se awer hir Leit hunn, déi Eng Mass mat hinnen zesumme feieren. Ganz schéin, merci. Huel ee ganz schéine Bonjour mat, siehs de, d'Leit giffen hei och virum Altor ganz dacks ernimmt ginn an jo, all Guddes erop an d'Éislek. Merci villmools.